Salve família, Clesmar Punk MC, Pika dos Pika, antes de começa mi família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir atenção na tua família, sima bu sabe, Pika dos Pika nunca ka ta decepciona, sempre ta traze aquele conteúdo bizarro pa bo ali na canal família. Hoje nu sem fala sobre MC Punk, sobre MC Punk, MC Punk na casa, sima bu sabe MC Punk é um artista ki tem stadu Ta da txeu ki fala na redi sosial i txeu pesoas ta goza ku el i txeu pesoas ta zua ku se kara realmenti di verdadi. Nton kuzê ki pasa? MC Pank nton, MC Pank nton, nton e kaba di lansa un funaná djuntu ku MC Prego Prego, djuntu ku MC Prego Prego, funaná sta ku mia pa 600 mil vizualizason na YouTube. Kon serteza ta ba ser primeru milhon di MC Pank na YouTube. Nton kuzê ki sa ta fladu ki ka sta kala é ma MC Pank dja podu vistu familia. Tantu pidi pa e ben Europa, tantu pidi ma e kre ben Europa, tantu pidi, tantu ora, tantu umilha, tantu sufri, MC Pank dja podu vistu, MC Pank sa ta ben dexau li na Purtugal. Manu é isu manu, tantu akredita ki gaju akredita, tantu akredita Tantu po fé, oji se ora dja txiga mano, é isu tanbe, sima bo bu ten fé, akredita na bu fé, luta pa bu fé, kontinua ta trabadja sustenta bu fé, bu ta kaba pa konsigi sima MC Panky kaba pa konsigi vistu pa ben atua komu artista li na Purtugal, N ka sabi si é vistu Schengen ou vistu di artista ki podu ou un otu. Nton más inportanti ma MC Panky dja tene vistu na mo pa ben atua li na dizembru li li na txen di Purtugal. Kapaz ki MC Panky tene un tur pa Fransa, pa Holanda, pa Spanha y pa otus Lixenburgu, pa otus lugaris ki un gaju ka sabe. Má si é mutu inportanti odja MC Panky ta fai susesu, MC Panky ta ser valorizadu, pesoas li di Eropa dja luta, dja luta dja trabadja pa traze MC Panky. Sima traze un artista é ka fásil. E Panky é un joven ki ten stadu ta almeja muitu, muitu, muitus anus txiga Europa. Ku sema nos sonhus kabuverdianu, maioria parti é sai di Kabu Verdi ben buska un kondison midjor di vida li pa Europa, ben trabadja pa sustenta familia y pa djuda nhos prósimu, pa djuda bus amigus y pa bu djuda bu kabesa propi y en primeru lugar. Nton é ka fásil y MC Panky é un joven ki surji du nada na redi sosial y undi txeu ki pisoas ta goza ku Panky. Ta trosa ku panki y otus pisoas ki sta la Cabo Verde ki nen vistu ka tene. Panki dja tene vistu familia. Nhos odja ma panki ka baxa guarda, e kontinua ta luta, e kontinua ta tenta, e kontinua ta persisti. Oji ki tene vistu pa e ben pa Purtugal. Bu sta intende? Isu é mutu inportanti odja mano. Odja persistensia di MC Panki, odja didikason di MC Panki. Pur isu ki MC Panki fla pa koloka, koloka, koloka fé, koloka fé. Gaju dja tene vistu pa Purtugal. Pur isu ki MC Pank, MC Pank N ka sa su ta bai ou ta fika li ma un otu nha manu. Pank ben tur li Eropa, dixi CV ku dinheru, pasa Natal li na Eropa ku fin di anu, manu. Txuba manu, kel li bu ka ta kridita ma é txuba. Primeru bes MC Pank dentu di Eropa, un monti algen sta ma ka sa ta spera, ka sa ta spera i ka sa ta speraba isu manu. Isu manu, manu trabadja tudu na kalada djuntu ku pesoas ki sa ta suportal pa tras i pesoas ki sa ta dal mural i pesoas ki apoial realmenti pa es sta na kel projetu envolvidu i pa traze MC Pank li pa Purtugal. I é muitu bon oia kada vez más oia na joven Kabu Verdi ta vense através di múzika ô ta vense através di arti ô ta vense através di inpreza mundu inprezarial. É inportanti odja kabuverdianu ta vense manu, é inportanti odja nos povu ta vense, nos joven ta prospera, nos joven ta adikiri i nos joven ta subi na vida kada vez más. Ka nu inveja kel ki sa ta ben pa subi manu, bo ki ten izénplu manu sigi mo MC Pank, sigi mo Prego, sigi mo Tranka Fulha, mo Kondizé. Faze senas kontise di bo pa bo. Merkadu dja kumesa vira grandi i sa ta abri kada dia más. Ta ten más show, ta ten más oportunidadi, ta ten más pesoas pa suporta. I é kel-la ki N ten pa fla nhos, manu, ka nhos dizisti. Pamodi MC Pank é di kes arti, di kes joven más umilhadu na últimus ténpu, ki surji más meme na redi sosial é Pank. I pesoas ta tenta divulga se imajen íntimu pa tenta straga se karera, pa tenta pô-l pa baxu, pa tenta diminui-l. Má gaju ka sa ta para, gaju kontinua ta luta, kontinua ta da se mural. Kontinua ta fla pa koloka fé, koloka fé. Uniku kuza ki es ta fla na musika mas sertu é koloka fé. Mas si fé dja da sertu manu, é koloka fé ti dja da. Dja da manu, é si manu, si bu koloka di bo ta da. Panki fla minis kual é segredu di koloka fé pamodi monti minis ka sabi kual é segredu di koloka fé. Ba ta odja, koloka fé, koloka fé. É isu manu, ka nhos dizisti, kontinua ta luta, kontinua ta didika, kontinua ta da kel masimu ki bu puder. pa bo mano. MC Panki dja sta li na Portugal já já. N ta spera odja Panki, spera fazi un video ku el y N ta spera ma tudu ta da sertu na kel tour pa Europa li, pa kel novu aventura li, pa otu planeta, otu mundu, otus senas ku ta ben odja, otus konhisimentu, otus sena, bu ten munta konboiu, bu ten keli ke ke, nton é isu mano. Nton MC Panki sai di Kabu Verdi so ku si panki, é isu mano, un panki ke fazi ke da stilu dja trazel Portugal, bu sa tene un kuza un kela é si mano, ka nu dispreza algen ta fasi arti, si bu ta ganha bu pon ku kualker sena ka bu xinti vergonha y tanbe. Ka bu dexa ningen pô pa baxu pamodi bu sta ta faze kel séna. Pamodi kel séna ki sta ta sustenta-u, kel sénas ki sta ta da-u mural. Panki, tudu algen ta fla ma panki é xulu. Dexa manu xula, ma si ten algen pa e xula ki sta da-l, toma nha manu, é si, toma. Su sta ta dadu é pa toma. Si bu ka tene, pidi. Pa toma na algen, pa da algen kalsu, Ka bu da, pidi bu ta dadu. É si mano. Kontinua ta luta, kontinua ta da kel power y kontinua ta akredita más inda, kontinua ta motiva jovens y jovens di Cabo Verde kontinua ta motiva, kontinua ta da kel mural, kontinua ta da kel props, tudu ke ta kaminha sertu mano. MC Panky dja podu vistu di tantu briga, di tantu luta, di tantu kore tras di embaixada, di tantu tudu, gaju dja vense memu. Koloka fé, koloka fé, Panky é humildi, humildadi di Panky. Dja kaba pa traze-l Europa. Kapaz ki gentis la di dentu di nbaxada xinti pena di Panki o gentis é fan di Panki fla Panki ben ta vistu pamodi bu merese ba konxe Purtugal, bu merese ba konxe Fransa, bu merese ba konxe Olanda. Nton MC Panki sta ku nos já já li. N ta spera ma tudu ta kore dretu. MC Panki dentu di Europa nu ka sabe si ta bai o ta fika. Un é otu. Panki kanba dentu Purtugal ki da ku entremiada, da ku serveja, da ku minis bunita, da ku minis boa dentu di Amadora li Panki i adora ka ta sai di li mas. Fui familia. Nu ta konta na próximo vídeo kel nhos manu píkarus pika 100 por sentu nu sta djuntu ka bu skese inskreve na kanal kumenta konpartilha dexa kel like fui.